Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no ang sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Kanchanpur sub division ni forest department rao je announce khemo, abo khe Bangla bai ong ye tong mi. Are baoh ye chung Tripura raijo wo tong mi hingphi pho, pah ha chini mma-mpha Bru rao le, takhu mkhu rao le Bangla mchi ya pho gbangma tong ou. Are baoh panda wo ang pho jobori Bangla rungthaih mi hingmo pho no ong ya, khe beno sungja ye ang pho no translate khe jam sei. Are ong mi, nrao Bangla mchi ye si ye tongnai rao baoh panda le kaham no, Bangla mchi ya baoh panda wo le khaukchima ong ye tong baoh ye, nrao joto mma-mpha takhu mkhu no Tripura wo raijo wo tong mi hingphi pho sisa sa ye khnari choungphi jam sei. করে তুলি। একটি বিশেষ ঘোষণা, একটি বিশেষ ঘোষণা। এতদ্বারা সর্বসাধারণের অবগতির জন্য জানানো যাচ্ছে যে ফরেস্ট রিজার্ভ এলাকায় কোনো ব্যক্তি বেআইনিভাবে দা, কুড়াল, করাত ইত্যাদি ইলেকট্রনিক যন্ত্রপাতি নিয়ে প্রবেশ করলে, গাছ কাটা অবস্থায় ধরা পড়লে ওই ব্যক্তির বিরুদ্ধে ভারতীয় বন আইন 1927 অনুসারে নগদ 30,000 টাকা জরিমানা ও জেল দুটোই হতে পারে। Nrao joto public rao no siri phi ou. Forest department rao ni ha wo se judi nrao da tui ye, rua tui ye, kodal tui ye, korat tui ye, hahsoing ye, mphang waphang tang ye nosto kari khe mi sing khe, bini sahka wo 1987 ni ain yo khamo dei saisi kholphehchi romnai, akhe bini sahka wo uchih ha jail wo hoihphi nai hing ye sa yag ou. যে সকল ব্যক্তি পাট্টার নাম করে মহকুমার সরকারি ফরেস্ট রিজার্ভ এলাকায় মহামূল্যবান গাছ, বন জঙ্গল ধ্বংস করে সুপারি বাগান, আনারস বাগান, আম বাগান করছেন বা বাগান করার পরিকল্পনা গ্রহণ করছেন, তাদের উদ্দেশ্যে জানানো যাচ্ছে যে তারা যেন ওই কাজ থেকে বিরত থাকেন। যে ব্যক্তি বা মালিক এই আদেশ অমান্য করবে, তাদের বিরুদ্ধে সরকার বন আইন অনুসারে কঠোর আইনানুগ ব্যবস্থা গ্রহণ করবে। Pata baohpai riyagmo ni yakgu wo bagan bukcha khe ye tini thaili, omotoi, naningra, kuai, joto suha nrao bagan wo kaimungma nrao kai pho, judi se nrao kai se tongnai rao tikna ong saolai di. Forest department rao thanng ye nai ye gothe ya se judi ong sing khe, nrao ni bagan seihlamaimo lama tong ou. এবং যে সকল স্থানে ফরেস্ট রিজার্ভের নতুন বাগান করা হয়েছে, উক্ত বাগানে গৃহপালিত পশু, গরু, ছাগল দ্বারা বাগান নষ্ট করা হলে অবশ্যই গৃহপালিত পশুর মালিকের বিরুদ্ধে নগদ 2000 টাকা জরিমানা ও কঠোর শাস্তির ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে। এতে কোনো ধরনের সুপারিশ গ্রহণ করা হবে না। Keha brouh ni bagan wo se judi wo poi msu tau hahsoing ye nosto kari khe nang sing khe, abo posu ni bagra no rang saisi noi ro ma nai. Abo posu bagraha se forest department rao no khauba khauchi tusa ye youh ni choung sing khe, abo jama rang ri ye youh naima kono chole ya ong nai hing ye forest department rao sa ye tong ou. Battery চালিত ও বৈদ্যুতিক যন্ত্রপাতি দিয়ে মাছ ধরলে কিংবা নদীতে বিষ বা কীটনাশক ঔষধ প্রয়োগ করলে অবশ্যই ওই ব্যক্তির বিরুদ্ধে আইনানুগ ব্যবস্থা গ্রহণ করা হইবে। ফরেস্ট রিজার্ভের বাগানে আগুন লাগালে যদি ধরা পড়ে, তার বিরুদ্ধে আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা গ্রহণ করা হইবে। আদেশ অনুসারে বন দপ্তর, কাঞ্চনপুর, উত্তর ত্রিপুরা। Tui yo amthiu lusoimo rao, akhe acid bai asotmo rao se judi forest department rao bai nuh ha sing khe, brao ni sahka wo action tongnai hing ye Kanchanpur sub division ni forest department rao body khe ye public ni sahka wo announcement khe ye tong ou. তার বিরুদ্ধে